Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Masua mallulla majilla matarpanchik wawqankichik wawqichalay panchalay chayaykamuchkanchik riki Rimariyninchik nisqan programa Sábado domingo revista semanal Rimariyninchik. Bien, wawqillaykuna panillaykuna kay punchawkunapaq willakuykuna riki achkallaña puntataqa kay Braen nisqansi riki achki wañurullan wawqillaykuna panillaykuna mana kanchu chay fluido eléctrico nisqan yachasqanchik hina kunan achikyay pachamanmi riki lliw para riki tukuy tuta tukuy tuta achikyaqllatañam riki susikachaykamun chaypitaq riki wawqillaykuna panillaykuna sacha wichiykun hinaspa chay cable de alta tensión nisqanta wawqillaykuna panillaykuna riki malograr chay cable de alta tensión nisqanta chay cable de transmisión ninku chayta riki malograron wawqillaykuna panillaykuna chay pasarukun riki kay Tambo Lamar nisqanpi yachasqanchik hina riki cablekuna richkan a veces sacha chawpikunata chay mana allinchu riki wawqillaykuna panillaykuna riki chay cablekuna libre mana sachapa mana imapa mana plantakunapa mana llaqtapa ukuntaqa hawantaqa nisunchu hawantaqa rinmanchu librechallanta rinan wawqillaykuna panillaykuna limpiochallanta pero chayna rin yachasqanchik hina riki hasta llaqta runakunaqa ukunkunapiraq hasta wasitapas wakinqa ruwakurunku eso provoca cáncer chaynata riki sachakunapas kawsaykunatapas chay ukunpiraqmi tarpuchkanku chaykunapas manas allinchu wawqillaykuna panillaykuna riki. Entonces yachasqanchik hina riki chisi tuta chisi tuta pues aún claro kunan kachkanchik domingo está bien chisi tuta riki achikyay pachata más o menos 21 horas 21 horas 21 minutos 2 y 21 nisunchik ya chay horata riki chay corte fluido eléctrico kaykullan riki lliw Braenpi llapachallanpi yunkapi mana kanchu fluido eléctrico wawqillaykuna panillaykuna kunan riki allicharakuchu imaynaya paqarinñachusmi allichanqakuqa trabajoña paqarinqa bueno wawqillaykuna ojalá pues electrocentro apurawan pawaspa riki chay tipisqa cablekunata riki allichaykullanman mana kayqa riki eso parte de la naturaleza pues mana riki incendio forestal nisqanwanchu chaywanpas a veces ruparqani cablekunata. Es parte de la naturaleza, entonces allichana riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaymanta ima nichkantaq a ver kay urachanman a ver ruptura de conductor fase T, estructura E, bueno maypi kasqantapas estructura E073 y estructura E074 entre 73 74 chay chawpipi riki chay cable tipikurun wawqillaykuna panillaykuna kay Tambo Lamar nisqanpi chaynapi chay monofásico nisqan mana funcionanñachu wawqillaykuna panillaykuna kay fluido eléctrico rin kay mulli patamanta hasta wak Tambo Lamar kay mulli pataman kachkan riki chay rakinaq riki allinchatam ruwachaykunku chaymanta rakinachik wawqillaykuna maykunapi mana kanchu fluido eléctrico a ver ñawinchaykusunchik wawqillaykuna panillaykuna quizás kunan mana tutaq programanchik uyarichkankuchu porque yunkamanpas uyarillankum programanchiktaqa mayqin llaqtakunatataq kay tutayayman haykuykun mana kunan punchaw kanchu fluido riki noticia uyarinankupaq ni celular carganankupaq nada total total wawqillaykuna oscuridad. Anexos, localidades, distritos de Aina, Santa Rosa, Samugari, Río Magdalena, Anchihuay, Unión Progreso, Anco, Chungue, provincia La Mar. Chaynataq riki distrito Sibia, Llochegua, Canaire de provincia Huanta. Chaynataq riki distritos Villa Virgen, Villa Quintarina, Cielo Punco, Manitea, Quimbire, Pichare, Unión Ashaninka, provincia La Convención, Cusco. Chaynataq riki localidades de Río Tambo, Vizcatán, N, Pangoa, provincia de Satipo, región Junín. Chaykunapi mana kanchu fluido wawqillaykuna kaymantaraq wak anamanpas risqa Vizcatán chaykunamanpas masqa riki kikinmantam waka Mantarumanta más cercaqa, pero bueno, mana wakinta apankuchu kay Huamangamantaraq apasqaku. Entonces chay llaqtakunapi, chay suyukunapi mana kanchu fluido eléctrico mallay mama way yarqarallawanchus. Bueno, a ver si tenemos comunicación con Electrocentro, señor Electrocentro. Ya yachankichikña, allichaykamuychik, allichaykamuychik chay fluidonchikta paqarin llamkanaña, llamkanapunchu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq, chaynallataq kay vía Los Libertadores, no falta información, pero igual llaminchaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna kay vía Los Libertadores nisqanpi riki kay empresa de transportes Palomino, bus interprovincial Palomino ninkuchu. Chay waqtan parun conetarukusqa wawqillaykuna pallaykuna. Puñuysan amus conetakurun seguro. Antes conetallaman. Qaqa ripukuypim sasaqa chaypiqa manchariylla mancharikurqaku. Haynata yachasqanchik hina riki apachitapi chay siba riki pakchakaramurqa. Hinaptin chaypi riki wañuykarurqa. Chaynakunas pasakunmanmi antes kayqa. Con hanay cuneta, uray cuneta, entonces cunetallaman wichiykullasqa. Wawqillaykuna pallaykuna chaymanta pawarichkarqa Serenazgo de la Municipalidad Distrital de Vinchos. Paykuna siempre atendichkanku kay Vía Los Libertadores imapas sasachakuytaqa todo Serenazgo Vinchos atiende, pim atendenku kanchu, bomberopas kanchu Vinchospa. Necesita urgente compañía bombero, bombero pawachananpaq, way, way, way nispuka runachanchikkuna pawachananpaq mana kanchu. Si había oportunidad ka Vinchospi bombero kichanankupaq, pero mana requisitokunata cumpliykurqakuchu rika. Chaynaqa kay Vía Los Libertadores nisqanpi kay accidente pasakurun kay Arizona Alta, Arizona Altallapi, o sea, nisunchik ya kay Huamangaman hamuykuchkaspaña chay subidachapiña, chay subidachatam Arizona Alta nispaqa sutinchanku rika. Chayriki nisqa Limamanta kay Ayacuchoman hamusqa, entonces ñaqa temprano chayta rurakurun rika. Conetakurun nisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Puñuysan kaytaqa riki tutapay puñuysan pantaykunan carrochan rika conetantaña dalimuchkarqa rika rika. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna siempre riki choferkuna hawan hawanlla puriychik imam puñuysanqa. A ver, señores transportistas, Río Libertadores llumpay accidente, necesita protecciones de seguridad chaykunata hinata kay ñan patankunapaq. Mas rimari wawqillaykuna kay Paraguantaq wawqillaykuna kay Paraguantaq moto taxistata aparullasqa rika yaku aparun lluqlla aparun kaqay taxichallanpas wak motochanpas kay ajo kay hasta naka alto kunkankama chay timonninkama ninchik chay timonninkama asienton tapasqa llapan manachu fierrochan kan fierrochan uraylawmi hanaylawchaman wakiqpaqa riki fibra de vidrio wakiqpaqa hina telachallapas yaqam taparusqa chay llapan fierrochanta wawqillaykuna nada chayllaña qawachakuchkan asiento tiyananpaq total punta ñan llantachanpas paqway pampasqa chay nachallanña chay llanta harkaqchallanña qawachakamuchkan nadacha llusarayamuchkan wawqillaykuna pallaykuna chay pasarukun riki wawqillaykuna panichallaykuna kay Luricocha lawpi wawqillaykuna a 9 de la mañana temprano punchaw pasarun chayqa mana tutachu ñuqa tutachik chisi tuta parawanchik chayqa pasarun nispa nichkarqani piensachkarqani mana wawqillaykuna pallaykuna ñaqa punchaw chayqa pasakurun temprano 9 de la mañana chayqa alto inti ñami wawqillaykuna pallaykuna poblador de Lucre, Luricocha chaypi kaq riki wawqillaykuna tarirun tayta Abel Morales Guevarapata motochanta riki más o menos a 2 kilómetros río abajo nin riki chay Upanqay mayu chay Luricocha Huanta nisqan chay tupanakuq chaypi chayta tarirun nin no. Entonces chisi tuta chaytaqa ruran tukuy tuta para chaycha rurarun wawqillaykuna pallaykuna porque ñaqa 9 de la mañana tarirun ninmi manam chay horata aparun ninchu. Entonces chisi tuta chay nishu paraya chaytaqa rurarun rika lluqlla hamukuykurqa ñuqa piensachkarani ay nishuta parakaykamun seguidoschatam lluqlla lluqllanqa aparunqa nispay. piensapachkarqani, antes kay lawtataq manchachkarqaniqa, antes mana kay lawmanqa imapas accidenteqa pasakullanchu wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, qhaway hurquchkanku kay motuta. Kaypi kachkan mas uchuychalla fotocha. A ver, kayta wiñaykachisunchik, ya wiñaykachisunchik. A ver, a ver, a ver. Ajá, ahora sí, kay wiñaykachisunchik motota, ahí está waqay moto wawqillaykuna pallaykuna. Total, pamparullasqa. Chaynintachik kay wiraqucha tayta sutin kasqa, sutinta niwanchikchu. Mana niwanchikchu, poblador de Lucre niylla niwanchik, Lucrepi yachaq sirika chaynin purichallarqa. Hinas motota riki tarirun wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki mayu aparusqa riki pampasqata. Tinqa chaymi piensachkanchu wawqillaykuna pallaykuna chaytaqa chisi tutaya nishu para chaytaqa rurarun riki. Mana yachakunchu imay hora, mana yachakunchu imay hora chay pasarukusqan wawqillaykuna pallaykuna. Motochallaytaq imaynataq nispachik motonta riki mana kachariyta munarqachu kuska riki motochanpas total destruido kikinpas wañukullarqa wawqillaykuna pallaykuna chisi nishu param chayta rurarun riki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Chayta riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernomanta rimasqaqa, kay gobiernomanta rimasqaqa kay mama Boluarte riki declarakuykunña wawqillaykuna pallaykuna kay naman riki kay fiscaliaman riki wawqillaykuna pallaykuna fiscalía citaykullarqa. Chaypi riki citasqanmanta ñaqaña mikurunpas hinaspan kunanqa ima ninña sinqachaymi mana riki permitiwarqachu samatiachakunay hinaptinmi operakuq rirqani. Huk doctor rinoplástico chaytaqa ruwaruwan o rinoplastia nin, o sea sinqa allichaqya. Pero en realidad wawqillaykuna pallaykuna sumaq qatipaykusqaqa chay doctor se dedica con cirugía plástica nisqanmi hinaptinmi nichkarqanchik. Imataq chay cirugía plástico chaymi ñuqa puntata piensaq kani imataq chay cirugía plásticoqa nispa, pero sumaq qatipaykusqaqa uya operaqya kasqa. Cuerpo allichaq chay nisunchik. Cirujano plásticoqa cuerpota allichan wawqillaykuna pallaykuna. Ya, ninkiriki llumpay gordon kani flacoyarachi, ya, cirujano plásticoqa ya tuksiparus flacoyarachin llapa grasata hurquparun, no? Llapi llapirispam grasata hurqun ukumanta, mayña wak nanakunchik wak qhawarika. Ninkiriki sinqaymi uchuychalla wiñarachipuway, wiñarachinqa. Ninkiriki sinqaymi wiksuqa mana gustawanchu asikunku, mana derecharuway, derecharunqa riki. Ninqa riki sinqay machu machu de Boluartepa riki ñata karqa riki ñata hatunsu. Kayta allicharuway nispa allichan riki wawqillaykuna pallaykuna riki. Chaypam sutin riki operación estética hukpiqa chaynampa sutinchanku cirugía cirugía plástico riki. Uyaykitapas payay payay machu sipullaña qhawakunki chaytaqa sumaq sumaqta lluchkay lluchkayta ruramun operaruspa lliw ceraparun riki estiraron imana plasticota estiranki o telatapas estirarunki sumaq sumaq tenderunki ancha aycha qarachayki tendiparunqa riki eso se llama operaciones pallaykuna de cirugía plástica. Chayta ruwarachikun mama Dinaqa mana claro. Quizás sinqachan mana gustaqchu rika kunanqa sumaq sumaq warmichaña kachkan rika uyachanpas sumaq sumaqcha. Ay, chayna nin rika doctorman doctorman nichkani fiscalman, claro fiscal doctor pues no, pero chay doctor fiscalman willakuspa rika wawqillaykuna pallaykuna. Ñaqallan fiscaltaq mikunpas wawqillaykuna pallaykuna qamkunaqa kaynanpimi kaw chay denunciaptinmi kaw denunciarqa riki chay palaciota sapallanta saqirurqanki chay operachikuy operachikuspayki nispa niptinmi kaw chayman denunciarqa pero está bien chaqa nirqanchikña imananchu haykananchu operachikunmanmi kaqay huk llaqtakunapis operachikuchkankumiki tukuymanta hasta cancerkunamantapas operachikuchkanku hasta semanantin killantinkunapas faltakunku miki palacioman, pero mana miki upallachallachu, sino que willakuspami, señores, o yachasqa riki, mana kikin willakuspapas chaypaqmi kachkan riki vocero de palacio o siempre pipas qipannin riki, hatiqnin riki, brazo nisunchik, chaymi willanan ahí mismo. Señores Congreso, imapas qunqayta pasaruptin mana willakuyta atiptinqa riki, kaytam pasaron, wakmi pasaron nispa riki willan. Y sichum programasqa tiempomanta hinatinqa ya señores de Congreso, señores autoridades y llaqtakuna ausentakusaqmi, unquchkanim nispa riki, permisakuspa rin. Kunanñataqmi upallachalla pasakun, chaymi chay problemaqa kachkan, manam chay operachikusqan o mana operachikusqanchu. Chaqa nichkanchik pipas maypas operachikunman, manam chaytaqa prohibinchu, ni constitución prohibinchu. Presidente kaspa, fiscal, ima autoridad kaspapas operachikuwaq, hampichikuwaq, porque es parte, pues wawqillaykuna paniykuna. Chaytaqa mana prohibinmanchu, únicoqa riki abandono de cargota mana ruranachu riki, siempre willakuna riki, porque abandono cargotami que ruraron riki, chay operachikuspan dejarurqa palaciota sapallanta. Chaymi chay problemaqa, chaymantam chay denunciarunkuqa wawqillaykuna paniykuna palaciotam chay operachikuspayki sapallan dejarunki, manam riki chay prohibidom chayqa, prohibisqa kachkaptin imapaq operachikuranki nispachum utaq averiguachkanku operachikurankichu manachu, manami chaytachu wawqillaykuna paykuna. Entonces, pero kay mama Boluarte allinta artin, allinta artin hinaspa ya qiwiykunña riki, urgentem operachikunay karqa, riki manam sinqachay samatianayta dejawarqachu nispa riki. Pero mana chayllachu, chay doctorpa hatiqnin Villalta nisqan chay otro cirujano plástico, paytas riki, paysi wañukullan wawqillaykuna paykuna qayna diciembre killapi. Entonces, mama Boluartechusmi chay nantapas operaqnintapas wañurachin, Está famoso wawqillaykuna paykuna kay gobierno testigokunata wañuchichkan, Así que señores, yanqataq ladonpi kaqkuna, ladonpi kaqkunata nichkaykichik, ya kay mama Boluarteqa por venganza wañuchiy imasuchkankiman, está pues chay haykatañataq a ver kay gobierno nankunata testigokunata wañurachin. Kimsaña karqa wañusqa, qallinpa riki chay qhali warmamanta wañukun, chaywan tawaña, kay doctorwanqa pichqaña, pichqa runataña testigokunata wawqillaykuna pallaykuna wañurachinku. Wañurachinku porque chaqa nichkanchik chay nata qhali warmapi chay directorta, chay empresariota o gerentechu karqa payta wawqillaykuna pallaykuna wañurachirqaku. Chaqaya wasanpi tuksiparusqaku cuchillowan, cuchillowanchu imawan, pero wasanpis tuksiparusqaku. Awqawanchu, yawriwanchu imaynaya. Solamente nin riki huk tuksinawanmi wasan tuksiparusqaku kunkamanta urayman. Pero imatataq publicamurqaku manam kikillanmi wañurachikurqa nispa. Imaynatam wasataq tuksikurunkiqa atinkichuma? A ver, tuksikuri, a ver, atirunkichus. Nada, wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa riki, a ver, suma sumaqta llullakunku riki, chay nispa riki tum nirqaku, kikillanmi wañurachik, ha sido suicidio. Ama investiganankupaq chaynata mis publicamunku riki, pero qatipaykunku hinaspaqa riki imaynamá kikillanqa wasanman tuksikurunqaqa. Chaylla más testigo, más riqsisqa wawqillaykuna pallaykuna, pero mana paykunachu wañukunqa. Warmipis yaqa iskayñachus, qharipis huk kay nawanqa tawaña. Aw? Y kay doctor Villalta nisqanwan pichqaña. Entonces, kay gobierno wañuchichkan testigokunata wawqillaykuna pallaykuna disimulawchalla. Disimulawchalla. Tinqa total kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna enemigontaqa kay palaciomanta hurquynin munaqtaqa o contranpi testigakuqtaqa ya bala. ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna chaynata ruranku? Chaynata ruranku. Kay runakuna paqwaytañam ima niswantaq Rumi sunquyarunku, mana sentimiento total rumi sunqu. Runa masinta qhawkan faciltam kaq wañurachiman nispa kamaykachin icha wañuchiqninpas faciltam wañuykarachin wawqillaykuna paykuna. Total. Total mana allinpa dominasqan kay gobierno rikaw. Chay chiki uyanpi mana yawarniyuqña manaña ni pinqakuyninpas kanñachu wawqillaykuna pallaykuna. Ah, mas rimari wawqichalay panichalay, mas rimari chaynataq riki chaynataq. O bien wañuchin o bien aviachkan extranjeroman testigokunata. Kaypipas huk testigota ex jefe de Nicanor Boluarte paytapas chaqay Españaman mandarunku embajada de Españaman. Chaypiñas kunanqa este tiyamunqa. Entonces mana primera vezchu kay, sino achkataña testigokunata mandaron extranjeroman quri chayman ripuy nispa. Amaña testigakunaykipaq, ama periodistakuna o pipas tapusunaykipaq nispa. Kunanqa chaytaña kay gobierno yacharon wawqillaykuna pallaykuna testigokunata eliminachkan. Traicionaynin munaqtaqa mandachik huk lawman. Y claromantaqa riki manaña willakunqañachu riki pimanpas maymanpas imatapas antes chaypi willakaramuna chay extranjerokunaman. Wak extranjeropiqa imapas pasuptikiqa ya hampiñam nispa chika amenazaykunku hinaspa mandarunku huk lawman riki. Ex jefe Nicanor Boluarte paytapas kaq aviarunku, ahora es embajador ya. Chaynataq chay qhali warmapi chay testigotapas igual. Manam chay napim chay cofre. Chay cofrepi chay secretaria chay cofrepi apak este cofre autorizaqnin chay lluqsinan may lluqsinanpaq chay controlaqnintapas mandarunku huk lawman. Como embajador ripukun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces o bien wañurachin o bien aviachkan extranjeroman. Chaywansi kay gobierno riki limpiakuyta munachkan huchanta pakaspan. Pero mana kay mama Boluarte yachanchu, hasta tayta Dioswanpas parlani ninraqmi. Mana yachanchu kanmi este justicia divina. Justicia divina cualquier momento chayanqa payman, tanto runapa wiqin, tanto runapa ñakaynin y hinas pagan karu karuta wawqillaykuna. Kunanchik alabakuchkan kunan hinay alabakuchun ñuqaqa nini más bien justicia divina chayllatam maskanchik. Mana justicia divina mantaq pipas escapanqachu. Lamentable wawqillaykuna pallaykuna, lamentable. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Kaqay kay ex jefenmantaq kaqay imam pim kasqa ex jefen punta alcalde wawqillaykuna pallaykuna. Punta alcalde Municipalidad Distrital Pueblo Libre, Pueblo Librepi alcalde kaspas riki Boluarteta contratasqa como asesor wawqillaykuna pallaykuna, como asesor. Chaymanta riki este mama Boluarte, claro, cargo tukururqa riki 2021 watapi, 2020 23, 24, 20, claro, 23 manta, 22 watapi, 23 manta ñataq riki asumiykurqa kay mama Boluarte riki kay Castillowan kuska riki 2021 2021, claro, 23 paqmiki chay golpe de estadowan mama Boluarte asumiron riki. Entonces como amigocha kan hinaspaqa chay alcalde kaspan contratasqa como asesor mama Boluarte yaykurqa hinaptin ñataq riki chay Nicanorñataq riki palaciopi riki palaciopi paninwan kuska y chaypi ñataq riki nombraykachikusqa riki kay Wiraqucha como asesor riki como asesor, como consultor, algo así. yacharqa riki kay imayna mandarunku porque yachanku riki kay mana allin ruraykunata riki hinata ya ama rimananpaq huk law mandachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ahí está el documento, alcalde de la municipalidad de Pueblo Libre nichkan riki kaypi imakunata nichkanchik kay ukunpi alcalde nichkan riki ahí está. En uso de las atribuciones conferidas por los incisos 6, 17 del artículo 20 ley 27.972 Ley Orgánica de Municipalidad se resuelve designar al señor Wigberto Nicanor Boluarte Segarra a cargo de asesor del despacho de alcaldía. Asesor del despacho de alcaldía del Pueblo Libre bajo modalidad de régimen contratado de administración de servicios CAS. Ahí está Víctor Andrés. A ver, más sunchik. Firmante ahí está Víctor Andrés Alzamoro Cárdenas, secretario general y a ver, vamos a leer esta parte. Shepin Yuritas del Carpio, alcalde municipal de Pueblo Libre. Ahí está. Resolución de nombramiento. Entonces, como resolución de nombramiento kan hinaptinqa manaña riki kaymantaqa. Llulla manam asorchu karqa mana mana nis llullakuyta atinmankuñachu wawqillapaqa documento wawqillaykuna paykuna. Kaypiqa siempre ima willakuytapas comprobaspa riki wawqillaykuna paykuna willakullachkan chaytapas. Ejecutivo designa a ex jefe de Nicanor Boluarte como agregado de confianza en Embajada de España. Ya, chaymanta riki wawqillaykuna paykuna kachkanña riki denuncia de parte de la Contraloría General de la República chaypi nichkan riki manan chayqa allinchu churanakuchkanku paykunaqa riqsisqa riqsiqpura. Pero por una parte riqsiqpura riki churanakunaykiq porque mana riqsiqwanqa no hay confianza pues no. Pero ya hay denuncias wawqillaykuna principalmente kay Embajada de España nombraykusqankumanta chay kachkan riki observación de parte de la Contraloría. Imapi kaykuna tukurunqa qawan qawanllachu kachkasunchik riki wawqillaykuna paykuna. Chaymanta riki noticias internacionales. Noticias internacionales yaykusqa riki wawqillaykuna paykuna y tapus tupachichkanku redes sociales kaykuna riki rikurimuchkan número fallecidos 9 10 de enero contra Nicolás Maduro, Venezuela 0. 0 fallecidos. Mana pipas wañurqachu kay tayta Nicolás Maduro cargota asumiptin. Mama Boluarte cargota asumin 50 hasta más pachak nichkanchik ma pachakmi wañurqaku. Wakiqtaqa riki tikrarunku wakiqñataq mana riqsisqa riki como quizapas riki manchakuymanta ya chaynañay kachun nispa riki. Entonces víctimas de protesta de diciembre, enero 2023, 50. 50 fallecidos con Mama Boluarte. Entonces, chayna huchasapa kachkaspapas qayna punchaw nisqanchikpi hina documentokunata ruwakunraq. Nicolás Maduroqa dictadormi, manam respetanchikchu, manam aceptanchikchu, manam payqa presidentechu, es ilegal nispa kunarqa. ¿No? Chaynataq riki chaynallataq hasta Bukele risqa asunción de cargo wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal Bukele? Plan Bukele chayta yuyachkanchik, Plan Bukele, famoso Plan Bukele. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna illasqa riki Venezuelata chay tayta Nicolás Maduro cargota asumiptin. Chaypis parlanmanku kasqa imakunamantay parlarqaku, imakunataya chaypi parlarqakupas. Ya paykunan yachan chaytaqa rikaw sapankupi pay parlakuraku rikaw. Sapaqmiki llapa runakunapa o sea qatiqninkuna pusasqankuna o prensa chaypa ñawpaqninpi riki fotopaq Sapaqñataqmiki privado riki oficinapi wichqachakuykuspa parlarinki riki temas privados. Ahí está, poco a poco, seguramente yachachkasunchik pikunam risqanta, riki. Primerito ya se sabe que Bukele estaba en Venezuela, Venezuela kachkarqa tayta Bukele. Chaynataq riki chaynallataq como qayna punchaw nirqanchik iskay cosatam kay Estados Unidos ruwachkan Maduro hurqurunanpaq nispaqa hukmi recompensata, ¿no? Recompensata. Hukninñataqmi hukninñataqmi invasionta wawqillaykuna paykuna chaysi riki llapa ejército del Comando Sur de Estados Unidos tarikuchkan riki chay Guyana nisqanpiña. Chaypiñas tarikuchkan hinaptinsi riki kay Maduro chaykunata qhawaspan kunanpaq imata niykurun porque qayna punchawpi chaykuna pasakurqa riki viernesmanta. Kunanpaq imata niykamun tayta Maduro. Aunque sea pipas maypas hamuchunpas ñuqaykuqa listollañam kachkaniku Cuba, Venezuela y Nicaragua estamos listos para la guerra. Armasqañam kachkanikupas yaq guerra qallariyta qallariyta munaspaqa qallarichun. Estados Unidos guerra rikurichiyta munaspaykiqa rikurichiya, ya estamos preparados, ya estamos listos. Nispa nikuy con wawqillaykuna paykuna kay Nicolás Maduro. Kunanqa manaña kasunñachu, manaña manchanñachu. Ya pasaronñam chay tiempo. Manchakuy tiempo, rikaw. Bien, wawqillaykuna paykuna. Más rimari kay programanchikpi. Yachasqanchik hinata riki wawqillaykuna paykuna allinta pasaq punchawpi kay San José de Ticla nisqanta principalmente comunidad de Molinos y Rumas y chayta riki lliw chikchi para runtu para tukurullan riki llapa chakrakunata llapachanta vecinon chakrakunamanpas hayparqa riki afectarqa vecinon chakrakunatapas pero mastaqa Rumasi y Molinostas afectaron riki al 100% wawqillaykuna paykuna. Y chaymanmiki kay gobierno regional pawarispan riki kay calaminakunata riki regalanman kasqa wakiqkunapa wasinkutapas lliw riki perderachin wawqillaykuna paykuna entonces se le entregó calamina llapan chay pobladorkunaman chaynataq frazadachata riki. Bueno, calaminataqa allinmi mana mana niymanchu frazadatapis allinmi regalan pero wawqillaykuna paykuna chaymi lo malo del defensa civil. Aw kay defensa civil tikitikaykusunchu wawqillaykuna paykuna. Defensa civil mayqinpas Socospas kachun, Vinchospas kachun, Ticllaspas kachun, gobierno regionalpas kachun. Imallam paykunapa regalakunanpaq su frazada y su calamina. Mana huk cosaq kanchu. Mana kanchu huk cosa. Lo principal, fotokunatapas hurquchikuspankuraq chaskikunku. Su calamina y su frazada. Frazadachatapas chay llaspa frazadachakunata. Yaqa mana kananmanta hinaña chika. Ese es su famoso regalo. Foliar, quizás chayta riki niswanchik allinmi, foliarta riki ahí mismo apaykachin chay foliarwan riki fresco chayta hampiykunku. Ya chikiypakuq chay repollaq chay chiki chiklichaspan quizá irurunqapas chusu chusullatapas. Pero nichkanku manañam chay hina kikin tarpusqa hinañachu. Chay primera chanta chayqa rurunqa riki, sino chusu chusullañam, segundallañam, segunda, tercera chayllatañam rurunqa nichkanku. Allinmi chay foliar. Foliartapas apaykachisqan desde el Ministerio de Agricultura hinaspa ahí mismo kamaschalla paqa minchantillan, minchantillan amas fumigaykunku riki. Ya está fumigasqan llapa chakran chakran kakuchkan riki. Pero mas chataya yanapakuyta mandallaychik riki wawqillaykuna paykuna. Claro, quizás su seguro agrario, pero haykapiraq lluqsimunqa riki. Y 300 soles chay seguro agrario, chaychaq waranqallapas o tupuykuspa riki hayka chakratam perderunki ya según chayman hina riki. Ya, a ver valorizaykusunchik kayta tu seguro. 1000, 2000, 3000 chay según riki chaywan recuperakunankupaq kunanqa. Chaynam yanapakuykuna wawqillaykuna pallaykuna, pero se le agradece, llaqta masinchikkunata yanapaykunku chayna maypi chaypipas kay sasachakuypi kaqkunataqa yanapaykuchunku pero masta ya imachatapas yanapaychik ama ya riki su frazada calamina y su folear nada más. Ah, manam chayllachu riki necesario wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chay wakiq kawsaychakunaqa gusto sisachkaraña. Ah, chay sisanta lliw takaparun wichirun hinaptinqa chayqa pronto kanan ruruchan kananña riki kunaqa chikllinqaraq kaqlla sisachamunqa. Chaykamaqa qipanqa riki wawqillaykuna pallaykuna entonces también necesitan alimentos pues no. También necesitan víveres wawqillaykuna pallaykuna también necesitan otras cosas pues. Ah, porque a veces chayta rantichakuspanku llulluchanpi a veces rantichakunku hinaspa chaywan riki imakunatapas adquirinku riki aw. Tinqa chay adquinankupaq mana kanqachu wakchayayman riki wawqinchikkuna paninchikkuna yaykuykun riki aw kay chakran malograrusqanwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñas riki 338 distritukunaña kachkan riki estado de emergencia wawqillaykuna pallaykuna. Gobierno declara estado de emergencia 338 distritos a nivel país. 20 regiones yaqa llapan región hasta Limapas kachkan estado de emergencia churasqan. 20 regiones de los 25 Callaollaña manaqa. 25 regionkunamiki. Chay 25mantas 20 kachkan estado de emergencia a nivel regional y a nivel distrital. De los 1000 y tantos distritos, 338 distritos chayna wawqillaykuna panillaykuna. Entonces, kaqay incluso, incluso Callao también está, Callao. Claro, chay Rimaq mayu aparunanmantachika paykunapas emergencia yaykurullanku riki. Mayqin regionkunam kachkan kay estado de emergenciapi churaykusqa. Ahí está pues las regiones como Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lima, Loreto, Moquegua, Pasco, Puno, San Martín, Tacna y Provincia Constitucional Callao. Chaykunam yaykuykun kay estado de emergencia Callaoqa manam nichkarani. Ari manam riki qhawasqanchikchu kay lawchata, kay lawchapim Callaopas pakarayachkasqa riki listapi, ultimochapiraq. Tapis provincia constitucional Callao. Kay distritokuna 338 distritos riki 60 punchaw, 60 días mi kaw. 60 punchaw kachkan riki estado de emergenciaman churaykusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Está en estado de emergencia. Chayman hinachika, claro, chaypinchik riki lliw cruzanakuychik ya información, agricultura, policía, llapachan nispa. Sí pues, kaqaya Luricochapipas aw. Chay apakusqa motoyuqta. Kunan ñawinchachkanchik qayninpañataq aw tikllasta runtupara chunlliw llaqta runata waqarachin. Entonces kay parakunaqa, kay sasachakuykunaqa yaqa lliw llaqtanchikkunata en realidad afectachkan wawqillaykuna pallaykuna mana chay 33 30 338 distritullachu wawqillaykuna pallaykuna, sino seguramente más distritos, pero kay distritokunallata churaykamun. Seguramente kay punchakunapaq ñawinchachkasunchik mayqin distritukuna riki wawqillaykuna panllaykuna. Chaynata riki avanzasunchik kay partetaqa qunqachkasqanchik. Caso Qhaliwarma wawqillaykuna pay caso Qhaliwarma. Kay tayta congresista Eder Boado Valderrama, congresista wawqillaykuna pallaykuna mana cualquierachu, es congresista. El Eler Boado Valderrama, actual congresista de la República. Chaynataq kay tayta Nilo Burga paykuna riki Qhaliwarma takama riki qullqita chaskikurqaku riki porque paykuna karqaku proveedor a través del consorcio Pumasac, NT Pumasac. Pero chay qhali warmaman llapa productokuna rantikuyqa mana gratischu kasqa, sino como mama Boluarte karqa investigacionpi por caso de Club Deportivo Chinchero wawqillaykuna llaqtanmanta rika, llaqtanmanta. Y chaynata rika kachkarqa achka denunciakuna rika, chay siriki kay chay siriki kay tayta Elder Boado o Eler Boado, Elder nichkani sutinta tikrachkaniña, Eler Boado ninman kasqa mama Boluarte chay contratokunata quykuwayku qampa chay denunciakuna kachkan denuncia constitucional chaytañataqmi ñuqayku archivaykusaqku, guardachaykusaqku amaña acusasqa kanaykipaq. Entonces chayna negociadota rukurarqaku wawqillaykuna payqa, vamos a poner el otro texto wiñachaykasunchik más hatunchata ñawincha ima chay ruwarun. Vamos a poner todito pues, imaynaman huk letrallataq, ahí está. Ahí está tanto el texto. Ahora sí. El Boedo Valderrama y fallecido Niel Burga tuvieron contactos con Qhali Warma, pero mana gratischu. Ya, Qhali Warmapi riki Qhali Warmaman ya rantikusaqku, rantiwaya señor gobierno. Productoykuta, caballo aychaykuta. Chay denunciaykitañataqmi ñuqariki contrapi, contrapi archivachaykachisaq chay denunciaykita. Chayna kay gobiernopiqa wawqillayku paykuna llapa chay imakunapas rantinakuy, atiypi rantinakuy, todo rantinakuy wawqillaykuna, panichallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq, a ver, playistas nichkanchik, playistas. Ña riki veranopiña Lima wawqillaykuna costapi nisunchik, mana Limapi nisunchik, sino costa, todo costa. Rupakuchkan costataqa. Rupakuptinñataqmi llapa runaqa lamar quchallamanña, playallamanña atipakun. Chaysi wawqillaykuna panillaykuna kay playakuna qacha kachkan. Chaymi nichkan riki no aptos para bañistas en este verano 2025. No apto ninaqa ima ninanmi qacha. Imaynanpima prohibinqaqa mana qacha kaptin, limpio kaptinqa. Envidioso, egoísta kaspanchik prohibinmanqa rika. Prohibichkan porque seguramente chay playakunata riki tarirunku qacha kasqanta, llapa chay llaqta ispay chay llapa chay llaqta chay desagüe chaymi lamar quchallaman wawqillaykuna pallaykuna rikuchkan. Qamkunaq maymantaq rin nirqankichiktaq ñuqallaypas pensarqani riki imatataq chay ruranku pampankuchu. Mana machullay machu tubukunamiki lamar quchaman yaykuchkan wawqillaykuna chaymantam lluqsikamuchkan chay qacha. Chaynataq kay lamar quchata contaminachkan chaymi chay playaman lluqsiramun chay playanataq kachkan riki qacha. Chay bañakuruspaqa riki siksipakuywanpas sarnawanpas tukurachiwaq riki. Chayna nichkan wawqillaykuna pallaykuna Colegio de Biólogos del Perú chaynaqa qam quizá kay Huamangamanta riytapas munachkanki limarusaq playaramusaq o playata riqsiramusaq playapi bañakaramusaq veraneaykamusaq nispapas porque televisionpi munayllapaqña riki propagandakunapi chay helados propaganda, cerveza propaganda o ima chay propaganda chay playallamantaña propagandaqa. Hasta chistekkunatas playakunapi ruwamuchkanku chay chistosokuna. Entonces munapay riki hinas ninku ñuqapas playarusaq ya o playata illarusaq ya playapi bañakaramusaq. Así que cuidado wawqillaykuna pallaykuna cuidado. Chay playapis kachkan microorganismos patógenos. O sea, chay yakuwan bañakuspa ukuchaykimi yaykurunqa hinaspa unqurachisunkiman. Residuos sólidos, o sea, chay qachaya, chay desagüe chayman richkan. Y wakiq playakunañataq mana kanchu servicios higiénicos, o sea, ispachakuy munanki hatun ispayta, taksa ispayta, mana kanchu. Chay wakiqa riki Tacos ispaytaqa ya baño bañakuq hinalla riki playaman yaykun chaypi chill ispaykun yakullamanña. Hatun ispaychatapas ya disimulalla chay ispacharus nis isparun hatun ispaytapas qué tal chayna kachkan kay lamar qucha wawqillakuna pallakuna. Porque maypima ispanayuptin mana baño kaptinqa ispachakunqaku. Necesario chay playakunapiq kanan baños, baños portátiles. Chaynapi riki chay bañistakuna chaychapi ispachakunankupaq y playapiñataq simplemente bañaylla bañachakunankupaq riki wawqillakuna pallaykuna. 50 de los 86 playas están ima niswantaq no aptos para bañistas niswan ya paykuna hina riki. Porque 86 playakunaqa costapiqa wawqillakuna pallaykuna. 86llansi. 50 kaptinqa yaqa 36llanña kachkan playakuna limpio bañakunapaq hina. Mayor parte mana servikunchu. Chayanichkani Colegio Biólogo del Perú wawqillakuna pallaykuna tayta Héctor Aponte. Chaynaqa quizá aylluykikuna kachkanpas Limapi, paykuna bañakuq riytapas munachkanku playata. Ay, willaychik, willaychik, hachas kachkan. Liyachkankuchu luego kay willakuyta rika, kay willakuyqa kachkan publicasqa a nivel nacional. Chaynata riki MINSA nisqanpas wawqillakuna paykuna ñas chay evaluación nisqanta ruraykuchkan hinaspa sutinchaykunqa. Kay playapiqa bañakuwaqmi, kay playapiqa manam hinaspa letreronkunata churaykuchkanqa. Ojalá, ojalá ya. Porque nichkan riki debe determinar MINSA las playas aptas y no aptas para bañistas, chay nichkanku rikaw. Entonces, kaypiqa hasta playa bañistanchikkunatas cuidachkanchikman. Nichkanchik rikaw con presencia de microorganismos patógenos afectarían la salud, residuos sólidos. Hachakuna ya, hacha, hacha. Mana kanchu servicio higiénico nichkarqanchik. Chaynataq nichkan riki yaykunaykis kay verano saludable minsa.gob.p nisqanman. Anchaypis kachkan riki sutin, sutin mayqin playakunas allin playa mana allin playa kasqantapas. Ahí está, pues playas aptas está Malecón Pardo, La Punta Callao, chaypis huchparami, pero maychik sipuy sipuy runaqa rikunqa. Ahí está también la playa Redondos en Miraflores, León Dormido y en Cañete, Cañetepipis kachkan León Dormido nisqan chaysi limpiokuna kachkan. Mana chay cercan maniki chay desagüeta tallinkuchu chaymiki. Karupi kachkan chay desagüe riki. Chayna wawqillaykuna pallaykuna playaman riyta munaspaqa chaynata riki. Hinallas wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki chay ola anómalo ninkuchu. Chay hinallas playapi kachkan wawqillaykuna munarispaqa chaysi riki cuidawan riki qunqaytapas lapuramunanmanta wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa oleaje anómalo incluso más grande que las playas ni o sea hamuruspaqa lapuramusunkimansi lliw playantintapas chinkarachinmansi qunqayta. Chaysi chay bañistakuna qawan qawanlla kanaychu kanaykichik wawqillaykuna pallaykuna. Incluso Marina de Guerra del Perú nichkan rika Callaotaqa wichqarusunchusmi chay Puerto Callao, porque hatunlla hatunsi hamukun ola hinaspas chay buquekunata tikraruyta munan. Qunqayta bajachkaptinkupas bajachichkaptinkupas qunqaytapas chayna lapuramuspan tikraymarunqapas buquekunata hachacharunqapas astawan chay derrame petróleo imapas karunqa. Nispa nichkan Dirección General de Capitanía y Guardacostas wawqillaykuna pallaykuna por oleaje anómalo desde Tumbes hasta Tacna chayaq pasakuchkan. Y Callaopas kay Puerto Callao peligropi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Allintañam costanchiktaqa lliw castigaron kay kay oleaje anómalo nisqankuna wawqillaykuna pallaykuna. Chay Dirección General Capitanía Guardacostas, Guardacostas Dicapri nisqan Dicapi. Chayqa riki wawqillaykuna pertenecen kay Marina de Guerra del Perú nisqanmanmiki. Marinokunapa miki chay partinmiki. paykuna qhawarichkanku chay oleajes anómalos nisqankunata wawqillaykuna panillaykuna. Con cuidado, con cuidado, dice, hay que navegar por las playas, por las costas y por los puertos de la costa. Qunqaytapas chay oleaje anómalopas chay playistakuna, bañistakuna lapuramunanman, chaypas peligro, ojalá ama pasakunman chaykuna. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chay kamalla riki kay willakuyninchik paqarin lunes ripuchakusun, punchakusunña, samacharisunña riki. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.